Булған килгәнчә инде. Ну, мына шундай итеп, матур итеп, өйҙә лә бит инде менә әле өҫтәлдән күренеп тора, һәрбер пешерелеп төшерелеп килгәнсез. Өйҙә лә шундай сый-хөрмәттә йәшисез. Кемдең ҡулында шуның ауыҙында тигән, баҡсалар үҫтерәсез, маллар бар. Ялгыҙ-ялгыҙ кешеләрҙә күпме ҡош-ҡорт алып үҫтереп, шул хәлегем рәхәтләр менән мин кемгә керсәм дә, шул хәлегем молодцы бит болай инде өҫтәлләр. Пешергән әйбер ҙә бар, икмәге дә бар, ите лә бар, бөтөн әйбер менән хоть кемгә генә барып керсәң дә. Барығыҙға ла ҙур рәхмәт. Шушылай итеп Исламова ауылын сүндермәҫкә кәрәк инде. Минең настроением бөткән юҡ. Сиңә шул Настроением бөткән е, может быть, мин шулай да килмәй инде, ваҡытым да юҡ килгән кеүек. Не, может, икенсе ветеран советы һайлап китербеҙ. Не, ансын килмәне икән, әле Хәмдулланы саҡырған инем. Хәҙер завклуб юҡ бит инде бына. Завклуб булмаса ла, ныҡ ҙур планеркала, отопительный сезонда ныҡ ҙур планерка үткәрҙеләр. Шунда Махьянов, Халил Хабирьянович, бер төпкөл Мияка районында бер төпкөл башҡорт ауылы бар бит. Әбиләре йөрөп яталар. Ниндәй матур башҡорт ауылы. Әйҙәгеҙ инде сүндермәйбеҙ, завклуб булмаса ла отопление бирҙеләр бына. Ниндәй йылы бөгөн килеп керҙе. Шуңа күрә булған ғүмерне иҫәнлектә, һаулыҡта, таҙалыҡта, байлыҡта үткәрәйек. Матур итеп сәй эсеп. Шулай итеп булған күпме ғүмер бар икәнен белмәйбеҙ. Иҫән һау булғанда матур итеп йәшәргә лә йәшәргә. Бына ниләр кеүек, Разия апалар, Тәсмә апалар кеүек чирлибеҙ тип ултырмайҙар, йөрөүҙәре йөрөү, эшләүҙәре эшләү. Шуның кеүек гел аламаға юрамаҫҡа, аламаны уйламаҫҡа кәрәк. Булған сый-хөрмәттә рәхәтләнеп йәшәргә, йәшәргә. Әйҙәгеҙ, рәхмәт, бына килеп еткән начальство, сельсоветҡа Уфаға барырға тура килде. Ул үҙенең исеме менән ҡотларға ҡушты инде. Тағын булған алдағы байрамдарға барып етермен тине. Иҫән һаулыҡ барығыҙға ла. Шуны теләгем. Шул. Әйбәт. Һиңә мең рәхмәт, бар шуларҙан. Ул минән генә тормай бит инде ул. Минән генә тормай ул. Синнән генә тора шул. Сүндереп торам әле, Айрат. Сүндереп тор. Китеүҙән бирәк кеше алып. Айрат, Нәйлә апай юҡмы ни? Аны алдылар ҙа киттеләр. Нигә? Ағинәйләр ойошмаһының рәйесенә бирелгән сүҙне. Әле Ул шәй ҡайнағансы. Мәрйәм апа. Әйҙә, бас, бас, тире тор, шәй ҡайнамаған әле. Биреп ҡуйҙым. Бас матур итеп сөйлә. Ниндәй итеп матур итеп ремстар ясап, чистартып ҡуйҙылар бит инде, бына ул үҙе тоже бер ҙур. Барығыҙға ла оло матур байрам менән. Ошо йылда ҡабатланып торған байрамды Аллаға шөкөр йыйылышып, күмәкләшеп үткәрергә тырышабыҙ. Бөтөнөгөҙ ҙә шәп, Аллаға шөкөр, бөтөнөгөҙ ҙә уңған. Һәр ваҡыт ошолай пәтер итеп пешерелеп алып киләһегеҙ, Аллаға шөкөр. Бынан һуң да барығыҙға ла иҫәнлек, һаулыҡ биреп, таҙалыҡ менән бергә-бергә шулай итеп үткәреп, байрамдарҙы үткәреп, тағы алдағы байрамдарға ла бергә актив ҡына йыйылышып үткәрергә насип булһын. Барығыҙға ла рәхмәт, барығыҙға ла рәхмәт. Ныҡ шәп тегеҙ. Беҙҙең ауыл халҡы былай ҙа бигерәк тә шәп ул. Илаһаң, уна уш аҡыл китәрлек, бер ялҡау кеше ҙә юҡ. Аллаға шөкөр. Бына бик клубҡа килеп керҙек. Тиҙ генә бөтөнөбөҙ бергә бер булып ойоштоҡ та алып киттек. Шундай ғына матур ғына ни килеп байрам килеп сыҡты бит инде. Бөтә байрамдарҙы ла шулай итеп үткәрергә лә Эйе, бына шундай әйбер бар. Әйткәстен, саҡырған ваҡытта бер-беребеҙҙе әйҙәләп килергә тырышайыҡ инде. Нигә әле Шатманда ла тоже, Шатманда әҙ генә халыҡ булған. Анда өс семьяға уларҙың илле йыл торғандарына булды инде. Шуны хөрмәт иттеләр ҙә, үҙҙәренең генә шул актив йөрөгән өйләре. Әллә кемде әйттем инде, оныттым инде. Үҙҙәре килеп керҙе ҙә, беҙ алыбыҙ әле беҙгә. Беҙ ҡаласы килмәй, йөрөсөбөҙ килә тип әйтеп килеп керҙеләр. Шуны кеүек йөрөргә яҙһын бына. Балаларымдан алып торайынмы? Була, була. Лучше шулай эшләйем. Ярар, тыңлап Әсәйлек тә, иҫтә тора һәр саҡ. Оҙон сәстәремде үреп, йомшаҡ ҡулдарым менән баштан һыйпап, үгет нәсихәттәр биргән саҡ. Әсәйлек саҡ, бәхет менән тулған саҡ, иң тыныс ер әсәй ҡуйыны, әсәй барҙа бөтөн донъя нурлы, йәшәүҙең юҡ һис бер ҡыйыны. Иң тәмле аш әсәй бешергәне, йылы икмәк ашап туйғаһыҙ, түр башында әсәй мендәрендә бер йоҡларға инде ҡайғыһыҙ. Әсәй наҙы, иң наҙлыһы булған, көннәр яҡты әсәй янында, мөхәббәткә төрөп, беҙ туғанды көтөп, күпме йөрөткән беҙҙе ҡарында. Йоҡламайсы баҡҡан төнләр буйы, бишек тирбәткән ул йыр йырлап, бәйләгән ул йылы ойоҡ башта төрлө ептәр белән һыҙлап. Әсәйҙе саҡ ҡалды үткәндәрҙә, тик әсәй мәңге йөрәктә бергә ул бәхетле булған саҡты ҡайтарып булмай шул теләкте. Таҙалыҡ, һаулыҡ, сәләмәтлек, шуның ҡырына ҙур-ҙур ғына байлыҡ та теләйем. Бер ҡартлығым тигән шиғыр уҡып китергә була. Эй, һин ҡартлығым, ник иртә килдең? Минең адресты һин ҡайҙан белдең? Иртән торам да ҡарайым көҙгөгә, ҡартайғанымды аңлайым үҙем дә. Һыуҙарым бөтһә барам ҡойоға, көн үткән һайын күңел бойоға. Бойоғоп йөрөмәнем, рәхәт күрмәнем, ҡартайғанымды үҙем һиҙмәнем. Йәш ваҡыттарҙа һаман эш көтә, ҡартайғас ҡына бар эштә бөтә. Йәшлек хәлдәре ҡалды йөрәктә, хәлһеҙ тамырҙар бүртте беләктә. Был сәстәремә ниңә аҡ төшкән? Ҡартлығым менән йәшлек тартыша. Ҡартлыҡ көслө шул, йәшлекте еңде. Эй, һин йәшлегем, ҡайтмаҫһың инде. Яуыз был ҡартлыҡ, шәфҡәт юҡ унда. Ҡара ерҙәргә илтә лә кертә. Был ҡартлыҡтың бер яғы ярай, барлыҡ кешегә бер тигеҙ ҡарай. Булһын ул түрә, булһын ул бик бай, ярлыны ла ул бер тигеҙ күрә, ерҙәрҙе лә ул бер тигеҙ бүлә. 60-ты уҙғас ҡартлыҡ башлана, донъя кәрәкмәй, эше ташлана. 70-кә тиклем ул барыбер эшләй, был ҡартлыҡҡа ул әле бирешмәй. 70-те уҙғас әҙ эшләй башлай, ауыр эштәрҙе генә ҡулынан ташлай. 75-кә еткәс бөтөнләй эшләмәй башлай, барлыҡ эштәрҙе ҡулынан ташлай. 80-гә еткәс сыға ул юлға, өс аяҡ менән бара ла бара, улай ҙа арыу ғына юл ала, ҡайтыр юлын аҙаша. Шулай итеп ул 85 йәшенә етеп маташа. 85-кә еткәс ята ла ята, тороп ултыра, утыра-утыра арый, тиҙерәк ятыу яғын ҡарай. Ашағанын да бушатырға бара алмай башлай. Мына шул инде ул ҡартлыҡтың һуңғы сараһы, 85 менән 90 араһы. Етте, 90 менән 85 килер. Бер юлы менән. Я берәр кеше уҡығас, мин тағы уҡыйым. Ойлап бит инде уҡы, мине төшөрмә мында уҡығандайым. Ни? Күҙлек кейгәнде яратмайым мин төшөргә. Эй, ҡыҙҙар! Һеҙ ҙә шулай уҡ, мин дә шулай уҡ пенсияға сыҡтыҡ. Һинең йәшкә ҡасан етербеҙ тип күпме тырыштыҡ. Аванстан расчетҡаса йәшәп, хеҙмәт хаҡы өсөн һуғыштыҡ. Еттек, үттек, эштәр бөттө. Ҡалды бары көлтә йыяһы. Пенсияға сыҡтыҡ, яулап алдыҡ, хаҡлы ялдың хаҡлы аҡсаһын. Эй, пенсияға сыҡтыҡ. Шул бер пенсияға ҡалдым хәҙер. Күпме күҙҙәр ҡарап торабыҙ. Балалар, ейәндәр, туғандар, туған көн, байрамдар килмәҫ элек бүлеп ҡуябыҙ. Йәшлектәрҙе инде табаһы юҡ. Ҡыуып тотам тиеп сабаһы юҡ. Иртән тороп эшкә бараһы юҡ. Ятып ирҙән бала табаһы юҡ. Шарап ҡапҡан булып, ҡыҙыҡ тапҡан булып, проблемалар сискән. Шараптың да хәҙер ҡыҙығы юҡ, ярай әле шул саҡ ҡапҡанбыҙ. Бер көн эсендә әллә нисә тапҡыр маңғайҙарҙың күҙе ҡуҙғала. Бығырҙама! Мин һөйләгәндә һөйләгән кешене яратмайым. Ул уҡытыусы кеше ул. Бер көн эсендә әллә нисә тапҡыр маңғайҙағы күҙлек юғала. Еңән тибеҙ, күҙҙең табырға ла кәрәк була икән ул бала. Әхирәтең төҫлө телевизор, яҡын дуҫың Андрей Малахов, Гузеева, Малышевты тыңлап туя алмайбыҙ, шаҡ ҡатып. Өйрәтәләр бала үҫтерергә, пенсиялы ҡарсыҡтарға. Ә балалар үҙебеҙҙең эштә ул ваҡыт, ә беҙ көткән инде быларҙы. Пенсияға сыҡтым. Күрешәбеҙ Ҡөрьән аштарында, аралашыуҙар беҙгә етмәй. Беребеҙҙең ҡолағы ишетмәй, беребеҙҙең күҙе күрмәй. Бир тигәнде бигеү ишетмәйбеҙ, мә тигәнде ҡәһәр аңлайбыҙ. Эштәр һирәк булғас, ҡунаҡҡа ла туйып ҡайтыр өсөн бармайбыҙ. Дарыуҙар ҙа ашыҡ-пошыҡ түгел, схемалар хәҙер эселә. Эс ауыртһа баш дарыуын ҡабып, ә баштаҡы ботаҡ эскә эселә. Тағы нимә? Үҙең кейенәһең, үҙең сисенәһең, үҙең ятып, үҙең тораһың. Ҡыштыр-ҡыштыр көн оҙонона үҙ алдыңа план ҡораһың. Ҡораһың да тағы онотаһың. Яңы план уйлап табаһың. Һүндерергә онотҡан сәйгүл кеүек һыуһыҙ ҡайнап, һыуһыҙ янаһың. Пенсияға сыҡтым. Төндәр рәхәт. Әйтә ғүмереңдә бер-ике хат урап сығарһың. Башың тубал булып, күҙ аҡайып, хәлең бөтөп иртән тораһың. Бар-бар уйлап сығаһың. Кемдең яҡшылығы тигән һиңә, кемдең тигән насарлығы, кемдән ауыр һүҙҙәр ишеткәнһең, кемдә ҡалған аласаҡтарың, барын-барын уйлап сығаһың. Бөгөн ашағаның иҫтә түгел, онотолмай үткәндәгеҙәй. Һағыныҡтар ғына һөйләргә ҡалды, китеп бөтөп бара күп әҙәм. Йәшлек йәрҙәр хәҙер һағындырмай, улар менән хәҙер нишләйһең? Үбешәһең, ҡосаҡлашаһы юҡ, свиданиеларҙа көтмәйһең. Күрешкәндә, эй, бигерәк өшкөргән инде, тигән уйҙар баштан ҡойола. Һин яратҡан йәш саҡтағы йәргә элек яратам тип асҡан ауыҙ әкрен генә һаулыҡ һораша. Балаларың, ейәндәрең нихәл, ваҡ та былай булмаһа. Кейемдәр ҙә хәҙер ҡыҙыҡтырмай. Туфли алһаң, барыр ере юҡ. Беҙгә иң уңайы галош менән ҡата, барып төртөлгәндә ярҙарына аҙашҡандың кәмәһе, етте төймәһеләй ҡәҙерле беҙгә панкреатит төймәһе. Һикергәндә извините тип өлгөрмәйһең, арттан өс ҡалаға килеп һикертә. Эй, пенсияға сыҡтым. Әҙ һөйләһәң, үпкәләгән тиҙәр. Күп һөйләһәң, тыңлаусыһы юҡ. Примерно ғына һөйләңләп, бик тотонмай ғына йәшәү беҙгә күп. Алтмыштағыларға еткән киленгә килә һаман кәңәш бирәһе. Ҡайна булаһы? Йә һуғанын дөрөҫ ултыртмаған, йә көйҙөрөп алған табағын бәйләнергә сәбәп табаһың. Пенсияға сыҡтым. Давлениелар 200-гә етә. Өсөн ҡайғырып. Икеләнеп тә тороп ултырабыҙ, ултырайым өсөн талпынып. Беҙҙән башҡа илдәр араһында килешеүҙәр булмаҫ кеүек. Был илдәрҙә беҙ кишерҙең япраҡтары кеүек. Беҙҙә заграница ел алдына сығып, йә-йә һулаған һауа. Баҡса гөлдәре кәйефте күтәрә, хуш елдәре йөрәккә дауа. Рәнйетеүеңме, әллә көлөүеңме пенсионерларҙан тиһеҙҙер. Данлауҙарға, маҡтауҙарға лайыҡ. Беҙҙең ул дәүерҙәр тиңһеҙҙер. Ниндәй көлөү булһын инде? Мин үҙем дә инде почти һинең арбала. Был арбала кире боролоу юҡ, йыраҡ булһа ине әле алғы ярға. Ысын ҡартлаша барып етергә, эй йәшлегем, бер-ике йылға ғына булһа ла ҡайтып булһа инде шул яҡҡа. Булды. Аны мин яҙманым, быны Зифа Нагаева яҙған. Зифа Нагаева йыры ҙа барҙыр уның? Йыры ҙа барҙыр уның. Мин бит певца түгел. Сәлимә, Хәлимә лә уйлаш шул мисәләр чыгысы ғына. Хәҙер ҡырыҡмы, Сикһеҙ һағындыра бала саҡтың кескәй йорттары. Асыҡ ишек алды, ел ҡапҡалар, лампаларҙа янған уттары. Күпме өйҙәрҙең бар балалары өйҙән өйгә кереп уйнаныҡ. Кемгә генә кереп уйнаһаҡ та, берәү һыҡранманы, тыйманы. Асыҡ ишектәрҙәй асыҡ ине, ябай ине ул саҡ күңелдәр. Байлыҡ та юҡ ине ул өйҙәрҙә, сикһеҙ һағындыра ул мәлдәр. Юҡ инде ул өйҙәр урынында оло йорттар, йыһаз затлана, ишек алды тулы машиналар, кеше килә атлана. Күрше һөйләп керә, күршеме, көндәр үтә, йомғаҡ ҡыҫҡара. Бер йоманан икенсе йомаға киткәнбеҙ ҙә итә шул ай. Әле көтәйем июнь айын, йәй башлана тиеп ҡыуанып, һуңғы аҙнаһына кереп баттыҡ, үтә торғас ғүмер йомғағын. Һис туҡтатып булмай был ваҡытты. Туҡтатырға юҡ шул һис сара. Мәшәҡәттәр менән булышҡансы таң ата ла тағы кис була. Элегерәк ваҡыт шулай бик тиҙ үтмәй кеүек ине шикелле. Әллә инде эшләп килмәгәнбеҙ, әллә ысынлап шулай инеме? Был йылдарҙа сәғәт телдәре лә ашығып һелкенәләр шикелле. Көндәре, төндәре лә элегерәк ҡыҫҡараҡ тойолған шикелле. Үтә инде, бер нишләп булмай. Имен генә булһын көнөбөҙ, илдәр тыныс булһын, күктәр аяҙ, һау сәләмәт булайыҡ үҙебеҙ. Әсәй, әсәй. Шуңа күрә беҙ бит һикһән йәштә лә йәштәрләрҙә Элек 40 йәшлек кешеләр тояҡта йөрөй торған ине. Не, шулай ине бит. Не, 40 ҡына шул. Беҙ әле 70-тә лә таянмаҫҡа тырышабыҙ. Бына ҡотоно берегеҙ ҙә ҡапманы, өҫтө тулы ҡаймаҡ ҡабыҙ. Менә мин дә решила котлап алайым әбиләрне. Котлайым сезне байрам белән. Тазалык, главное, шатлык. Сирләмәгез. Шәп булыгыз. Менә шәплекне Альбинадан пример алыгыз. Алар бөтенесе дә шәп. Общаться итегез шулай итеп. Истанбул халкы вообще әйбәт алар. Тазалык булса бис була инде. Шул күп һөйләп тормайык. Шул. Ладно. Тазалык булсын и всё. Менә Тулбай кызы дип әйтеп буламы, кара? Үзебезнең башкорт кызы иши. Уже сколько лет? Бер акцент юк, ни юк. Тап-таза башкорт. 26 лет. Ошо халыҡ араһында менә беҙ бишәү, мин алтау ғына Иса булдыҡ та. Гел ситтән килгәндәр шәп әйтеп алды, ул беҙҙең ауылда. Менә минеке монда әбиләрем утыра, берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Биш кеше минекеләр монда. Зәлә, Язылган. Мәрйәм, Илле ел торғас сит булдымы ни? Фатима, Наилә. 50 ел торғас сит булдымы ни? Без алып килмешәм. Минекеләр. Шулар ауылда шәп әйтеп алды әлдә. Үҙҙәрендә йәшәгәндә, үлсәп ҡарағыҙ ҙа, беҙҙең яҡта күберәк йәшәгәндәр алар. Үлсәү баҫманы. Үлсәү баҫманы. Беҙҙең яҡтың ғөрөф-ғәҙәтенә өйрәнеп киткәндәр бала саҡта. Әллә шул ситтән килеп беҙҙе эшкә өйрәтеп шәп әйтеп алды. Әле монда Башҡортостан телевидениеһы үҙенең тапшырыуҙарын сираттағы байрамдан башлайбыҙ. Бына Меке районының Исламул ауылында бит инде беҙҙең ололар йыйылған һәм дә сираттағы 2020 йылдағы ололар байрамына йыйылыштыҡ. Әйҙәгеҙ әле ошо оло кешеләрҙең, оло апайларҙың, әбиләрҙең, конечно, бабайларыбыҙ юҡ бында пока, нисәптер иренгәндәр килергә. Әҙерәк уй-фекерҙәрен белешеп китәйек әле ошо тормошлар турында, үҙебеҙҙең Исламул ауылының хәле турында һөйләшеп китәйек әле. Беҙҙең был арала бит инде иң оло әбейебеҙ Тәслимә әбей. Әйҙәгеҙ әле иң ололарҙан һүҙне башлайыҡ әле. Ни һөйләр икән һуң? Тәслимә әбей, менә сорау ғына бир, сорау бир, мин яуап бирәм. Ошо ҡартлыҡның матурлығы, тәме нәмәкәйҙән күрәһеҙ? Йәшәү матурлығын. Менә һеҙ бит менә ауылда йәшәнегеҙ ғүмер буйына. Ни, тормоштоң матурлығын, йәмен шунан татыйым, семьяның татыулығынан. Ҙурлығынан, ҙур булған ғаиләләр, әйбәт. Менә мин 32 йыл йәшәйем килен менән, Аллаға шөкөр. Әлхәмдүлилләһи шөкөр. Үҙегеҙҙең нисә бала булды әле? Үҙемдеке бишәү, берсе үлде, дүртәү белән. Әле дүртесе иҫән. Алар да Аллаға шөкөр үҙ аяҡларына донъя көтәләр, матур иттереп балалар үҫтерәләр. Шулай. Шунан менә Рәүлә әбей бит менә ҡартлыҡның әйбәтенең яғы һикһән менән туҡһан араһы ти. Хәҙерге заманда бит ул паланканы күтәрергә кәрәк, йөҙ йәшенең тияғына үҫергә кәрәк хәҙер. Эйе. Шулай тип уйламайһыңмы ни? Бына ҡартлыҡның сиге бар тип уйлайһыңмы? Или Хоҙай Тәғәлә күпме ғүмер бирә, йөҙҙө лә уҙып китергә буладыр, может? Хоҙай биргән ғүмер белән нитеп була инде? Хоҙай ғүмереңде бирмәһә, сәләмәтлегеңде бирмәһә, донъяның шатлығы юҡ инде аның. Беҙҙең ауылда бит все-таки бер әбей бар, йөҙҙө үткән. Ғәззә әбей, да? Эйе. Йөҙҙә бер йәш булдымы уже? Эйе, шул тирә барҙыр. Вот. Беҙҙең менә әҙерәк планнар йөҙҙө тутыраһы киләме? Бартығы кәрәкмәй, таҙа булмаһа. Менә һеҙ 5 бала үҫтергәнһеҙ. Эйе. Әлеге йәштәргә нәмәкәй әйтер инегеҙ? Ғаилә бәхете нәмәкәйҙән тора икән тип? Ғаилә бәхете ни шул ниҙән килә инде? Семьяның татыулығынан килә. Эйе. Мин шулай тип уйлайым инде, кешене белмәйем. Семьяның татыулығы булса, сәләмәтлек булсаң, ҡулыңнан килгән ҡәҙәр эшеңне эшләһең, иң шатлығы шул инде аның. Семья татыулығы кәрәк. Шулай. Йәшәү өсөн. Теге ығыҙға килеп торған ерҙә бит йәшәп булмай. Мин Аллаға шөкөр, матур иттереп семьям белән йәшәйем. Ярар, ҙур рәхмәт, Нәсимә әбей. Балаларыма туҡтай итеп бөтмәнем. Балаларыма ҙур рәхмәт, хөрмәтләрен күреп ултырам. Хәҙер бит туҡһанға етеп бара. И ошолай итеп берләшеп йәшәү ҙә кәрәк менә. Эйе, менә. Компания. Эйе. Үҙе Дуҫларым белән былай әрләшеп бармайым. Татыу ғына иттереп йәшәйем бергә. Иптәшләрем белән, дуҫларым белән, семьяларым белән. Сорау биргән өсөн ҙур рәхмәт һиңә. Ярар, рәхмәт. Менә тормош шулай ҙур һөйләп үтәйек. Йәшәргә хәтлем еттек бит инде оло йәшәргә. Мин Исламул ауылына илле алтынсы йылда ун туғыҙ йәшемдә килдем. Һалдаттан ҡайтып барған саҡта Ризван алып килде бит мине. Үҙегеҙ ҡайһы яҡтан буласыз? Силәбе өлкәһе. Мин туғанда Силәбе өлкәһе булған. Силәбе өлкәһенә ҡараған. Хәҙер Сапаклы. Балаларым барыһы ла донъя ҡороп, малдар аҫрап, колхозда эшләп, донъя көтәләр әле. Аллаға шөкөр, балаларҙың шатлығына шатланып, шуларҙың ейәнсәрҙәребеҙҙе һөйөп, йәшәп ятабыҙ. Әле бер үҙем йәшәйем мин, балаларҙан башҡа. Үҙемдең эшемне ишек алдында ла, өйөмдә лә үҙем алып барам әле. Аллаға шөкөр тием. Шунан донъяның йәмен, шатлығын хеҙмәттә күрәм мин. Хеҙмәт һөйһәң, йәшәп була донъяла. Шунан мына йәшләргә әйтер һүҙем шул. Һис иренеп тормағыҙ. Иренмәгеҙ эшләргә. Әйе. Таҙалыҡ, һаулыҡ булһа, барыһы ла табыла, барыһы ла була. Таҙалыҡта инде ул эшләүҙә таҙалығым бар. Әле Аллаға шөкөр тип йәшәйем. Тауышым юҡ бит. Уның исеме лә әйтеп тора, мин һылыу. Әйтмәгәнмен. Исеменә матур ғына ҡартайып килә. Барығыҙҙы ла ҡотлайым. Ололар көнө менән һау булайыҡ. Менә апай, әйҙәгеҙ. Әҙерәк тормош юлдарын еткәс. Тормош. Нәмәкәйҙә күрәһең? Мин ошо Исламғол ауылында тыуғанмын, ошо Исламғол ауылында кейәүгә сыҡтым. Әле ни ҡартым белән бергә мына 2021 йылда 60 йыл бергә йәшәйбеҙ. Ә ниңә ҡартыңды алып килмәнең менә? Иренә. Таҙалығым юҡ, ултыра алмайым тине ул. Шул балалар үҫтерҙек бит инде, Аллаға шөкөр. Һәр береһе семьялы, матур итеп йәшәп яталар. Беҙ килеп кергәс тә намазға әйтәм. Дауам итәйемме? Мына өйҙәге киленем белән, улым белән бергә йәшәйбеҙ бит инде. Балалар үҫтерештек, Аллаға шөкөр. Помогать итәбеҙ әле ҙә. 27 йылға яҡын. 27 йылға яҡын инде хәҙер. Эйе. 26 йыл булды. Бергә йәшәйбеҙ киленем белән. Беҙҙең алтын туйлар ҙа үттеме әле? Үтте, үтте. Ней, теге Нурия киленнәр белән уже 33-34 йыл йәшәйбеҙ бергә, матур итеп. Алар ҙа килеп тора, бөтөн балаларым килеп тора. Балаларының балалары үҫте, аларҙың хәҙер балалары 7 бүләсәм, эйе, 7. Балаларының балалары 10. Мына шулай бергә-бергә йәшәйбеҙ. Донъяның матурлығын шунда күрәм. Ни? Балаларының бер яратыуы, бер ғүмер, үҙе бер ғүмер. Киләләр, хәлне беләләр, звонить итеп торалар балалар, вис бар да яҡшы, әйбәт. Балаларның балаларын да яратабыҙ инде, ныҡ итеп. Эйе, эйе, эйе. Бала балаһы балдан татлы тип белмәгән, әйтмәгәннәр бит инде. Балдан да татлылар. Шул донъялар тыныс булсын. Илләребеҙ тыныс булсын, ни, йәшләр эшләһеннәр, беҙ ҙә ныҡ эшләнек ваҡытында. Әле ҙә помогать итәбеҙ, Аллаға шөкөр. Ҡош-ҡорт үҫтерәбеҙ, мал-тыуар тотабыҙ. Балалар ҙа тырышып эшләй. Эйе, киленем дә шәп, Аллаға шөкөр, мына шул йәшләргә әйтер һүҙем шул, эшләһеннәр, тырышһыннар. Тупылдатып балалар да. Эйе. Аҙ бит күп түгел. Икәү үҫеүҙән артмай. Кисәмләр ул яҡтан молодецлар. Многодетныйлар. Менә беҙҙең бит инде Исламғоланы аптыратып, райцентрҙан күсенеп килгән бер ғаилә бар. Бөтә кеше хайран ҡалды. Нисек мин белән күсенеп була икән дип. Ҡабул итеп рәхмәт тим. Үҙгәргән шул ғаиләгә. Күсенеп була инде. Әй, 5 йыл булды беҙҙең Миәкәҙән күсеп килгәнгә. 5 йыл. 5 йыл Исламғолда йәшәп ятабыҙ. Исламғол бик матур ауыл, халҡы бик әйбәт халыҡ, ярҙамсыл, аҡыллы халыҡ инде барҙа. Үҙегеҙ родом ҡай яҡтан? Үҙебеҙ Миәкәҙән родом. Ирем дә, үҙем дә Миәкәҙән. Килергә уйланыҡ инде, Исламғолдоң ауылын күрҙек тә, ошады да. Ауылда да йәшәп ҡарайға, матур ерләрҙә тип, Миәкәҙә тузан эсендә йәшәп ғүмер буйы йәшәнек, туйҙыҡ, әй, балалар тороп ҡалды. Өйҙә без әҙерәк ҡартлыҡта тыныс ерҙә йәшәйек әле тип. Тыныс, матур, һауасы саф. Үкенмәйем. Юҡ. Башҡорт татар ауыл тип торманығыҙ? Ә башҡорт татарының мин разницасын күрмәйем инде, әллә һөйләшкәндә лә разница, мин үҙемсә һөйләйем, башҡорт үҙенсә. Бер ни ҙә күрмәйем разницасын. Әй, аңлашабыҙ. Күрше тирәләрем әйбәт барҙа. Яҡшы йәшәйбеҙ, әйбәт. А түгел, миәкәләргә килеш ҡалаға. Миәкәләр күсенеп килгән, буш өйләр күбәйҙе тип. Ниә миәкәләр шулай китә ул? Киткән кешеләр күп миәкәләр шулай. Ситләргә күсеп-күсеп китәләр бит ауылларға. Балаларын ҡалдырып күп кеше шулай китә өйләрендә. Әй, 3 бала үҫтерҙем мин дә, 6 внугым, внучкам бар. Балаларыбыҙ хәҙер айырым инде, бар ҙа үҙләренсә йәшәй, үҙләренә башҡа. Шул. Бәхет инде, семья бәхетләре бар да. Эшләп йәшәү, балаларың белән бергәләп йәшәү, тазалығың булып, шул. Ярар, ҙур рәхмәт һеҙгә. Шундай образцы Мин күп һөйләнем бит инде. Устасы, әби дип әйтергә була. Мин әби. Кемне? Самиға апайҙымы? Барлыҡҡа оялға ярамай ул. Бөтәгеҙҙе лә мин әйтә, һүҙҙәремде әйтеп бөттөм инде. Мына ошонда йыйылышҡан ҡыҙларҙың бөтәһен дә ошо өлкәндәр байрамы менән ҡотлайым. Беҙҙең арала әле ҡартлар юҡ. Бөтәгеҙгә лә һаулыҡ, һаулыҡ, таҙалыҡ, таҙалыҡ, илләр имен булһын, тәбиғәт афатлары ҡупмаһын, балалар гел һөйөндөрөп торһон, беребеҙҙеке лә көйөндөрмәһен, үҙебеҙҙең аяҡ ҡулдарыбыҙ йөрөп торһон, баштарыбыҙ эшләп торһон, бөтә ағза үҙ нейен үтәп торһон. Нимәкәйем була әле ул? Һәр береһе үҙ эшен эшләп торһон, ағзаларыбыҙ төҙөк булһын. Мына тағла бер нәмә ул бәхет. Беҙ бөтәбеҙ ҙә әлеге көндә бәхетһеҙ тип әйтеп булмай. Ирлеләр ҙә бәхетһеҙ, ирһеҙҙәр ҙә бәхетле, ирһеҙҙәр ҙә бәхетле, сирлеләр ҙә бәхетле. Нимә ул бәхет? Мәшәҡәтең эшең булһа, көтөп алыр кешең булһа, йөрәгеңдә һөйөү булһа, яҡындарың булһа, көйөү булһа, үҙе бәхет. Ҡайтып керер өйөң булһа, ер һыуҙырҙай көйөң булһа, башың иҫән, айыҡ аҡыл, өҫтәлеңдә һыйың булһа, үҙе бәхет. Һынауҙарға һығылмаһаң, сырхауҙарҙан йығылмаһаң, йондоҙ күрер күҙең булһа, йән йылытыр һүҙең булһа, үҙе бәхет. Үткәндәрҙе иҫкә алып, яңылыштарҙы яйға һалып, аҡ ниәттән эшең ҡорһаң, тормош биҙәр көсөң булһа, ул ҙур бәхет. Мына ошоларҙың береһенән дә Хоҙай айырмаһын. Ошо бәхеттә, ошо таҙалыҡта йәшәй. Хәҙер инде бөтәбеҙ ҙә олоғайыуға барабыҙ, алға китеү булмаһа ла, артҡа китеү булмаһын. Әле период бит әле һин. Юҡ, юҡ, юҡ. Юҡ, һөйләмәйем. Бер ике ауыҙ, әй, юҡ. Әйҙә, Мөнзилә апай, бер ике Китәме кит, юҡ. Әйҙә, Маһир апай, бер ике генә. Һеҙ бит менән мине уҡыттығыҙ, күп балаларны уҡыттығыҙ, бөтөн Истанбул балалары беҙҙең аша үтте бит инде. Бөтөн поколение. Дуҫтар булараҡ, тоже әйтерһеҙ бер ике һүҙ. Мин ошо Истанбул ауылында 36 йыл башланғыс класстар уҡыттым. Бына 2 йыл элек шул Салауат педучилищеһын бөткән иптәштәрем менән осрашыу булды. Әлшәй районында. Шунда осраштыҡ та беҙ 26 уҡыусы студент бөткәнбеҙ. 73 йылда. Шуларҙың әлегә тиклем бына пенсияға сыҡҡансы өсәү генә, дүртәү генә эшләгәнбеҙ башланғыс класстарҙа. Күбеһе башҡорт теле уҡытҡан инде, күп тә түгел, өс-дүрт кеше, шунан ҡалғаннары төрлө эшләрҙә эшләгәндәр. Шунан әйттеләр инде, иң ауыр эш башланғыс класстар тип. Уҡытыусы эше ғөмүмән бөтәһе лә ауыр инде ул. Шулай ҙа, Һеҙ бит менә шулай уҡытыусы булараҡ, ошо ауылға кейәүгә баттығыҙ бит, не бит? Эйе, ошонда ауыл. Тормошығыҙ менән? Мин үҙем Әлшәй районы, Сорай ауылынан. Был ауылға килеп йәшәүемә 47 йыл, 36 йыл эшләнем бит инде мәктәптә. Шул. Дөрөҫ әйтәһеҙ, ауылда күп балалар минең уҡыусыларым инде. Шунан бәләкәй саҡта нисек уларҙы яратып уҡытһам, әле лә һәр береһен яҙмышы менән ҡыҙыҡһынып, Шулар өсөн переживать итеп шулай итеп йәшәйбеҙ. Бөтөн уҡытыусылар ҙа шулайҙыр тип уйлайым. Һәр бер бала ни кеүек миңә. Үҙемдең бала кеүек аларҙың бер аламайған күрәһем килмәй. Теле саҡ була бит инде. Бөтәһе лә әйбәт кеүек. Шулай булһын. Бына Рәүлә дөрөҫ әйтте, ауылда Хәтимә лә әйтте. Ауылды бөтөрөргә ярамай. Ауыл халыҡ әҙәйҙе инде. Йәшләр ҡайтыу юҡ бит инде. Ни өсөн мәктәп бөттө, клубта ла бөтөрә яҙып туҡтанылар бит инде. Шунан мәктәп бөткәс, эш тә юҡ, йәштәр шулайтып китеп ауыл халҡы әҙәйҙе. Бөтәбеҙҙең дә балалар ситтә бит инде бына. Шунда ултырғандар бөтәбеҙҙең дә. Пенсия саҡтағы бит инде уҡытыусылар. Пенсионер ғүмерле тәмен нәмәкәй тапты, ҡартлыҡ. Менә һеҙгә ҡарт тип әйтеп булмай әле пока. Апай тип кенә әйтергә була. Пенсионер булғас, башта эште һағындыра, мәктәпте һағындыра бит инде. Һәр бер баланың йүгергәнен уйлайһың. Шунан һуң йәшәй-йәшәй онотола, өйрәнелә инде. Ну, өйҙә ятыу, өйҙә эшләүе, өйҙә йәшәүе, үҙ ғаиләң өсөн генә эшләүе әйбәттер икән тип уйлайһың. Өйҙә күберәк булаһың бит инде. Элек өйҙө балаларыбыҙ ла ҡарап бөтмәгәнбеҙ инде. Өйгә ҡайтып кереү юҡ. Ҡайтып кереү юҡ, мәктәптән ҡайтабыҙ ҙа тағы китәбеҙ бит инде шунда. Кискене политинформация тип элек шундай ниләр бар бит эшләр. Шул, ну, әле мына әлеге ваҡытта пенсионер булып йәшәүҙең йәме тиһеңме, тәмеме, ошолай иптәшләр менән, үҙебеҙҙең ауылдашлар менән, үҙемдең йәштәшләр менән, оло апайлар менән осрашып бергә шулай аралашыу рәхәт миңә. Бөтә кешегә лә шулайҙыр тип уйлайым. Бөтәгеҙҙе лә байрам менән ҡотлайым. Иртәгә уҡытыусылар көнө менән ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Иртәгә уҡытыусылар көнө шул. Шунан бише. Бише уже иртәгә. Бөтәгеҙҙе лә таҙалыҡ. Ошо таҙалыҡтарҙан Хоҙай айырмаһын. Таҙалыҡ, шатлыҡтар, бәхет, балаларҙың шатлығын күреп оҙаҡ итеп йәшәргә яҙһын. Ауылыбыҙҙы һүндермәйек. Шулай булһын, амин. Өйрәткән нигә, Әнисәгә, Мәрйәмгә һәм башҡаларға, Айрат туғаным һиңә рәхмәт. Шунан һуң беҙҙең үҙебеҙҙең ауылдан сыҡҡан ни ҙә әйтәһем килә, Венерабыҙ бар бит беҙҙең. Ул беҙҙең ауылды танытты. Шунан беҙ уның менән бик ғорурланабыҙ. Молодец, үҙебеҙҙең ауылды. Халыҡ артисы исеме бирелде. Башта атҡаҙанған, шунан һуң халыҡ артисы исеме бирелде. Шул Имашев Рәшит тә бар. Имашев Рәшит ағай ҙа бар. Тағын Аһулла бабай ҙа бар, герой. Уларҙы мин уҡытманым тигән. Уҡытмаһам да беләбеҙ бит инде. Уҡытмаған хаҡта беләбеҙ. Алар менән ғорурланабыҙ, аларҙы беҙҙең ауылдың ниләре инде, даны улар. Шулай итеп беҙҙең ауылдың даны матурлығы. Эйе, шулай эйе. Бына ошонда ултырған Исламда һөйләшәбеҙ бит. Бында ултырғанда килгәндә, килмәгәндәр ҙә бөтәһе лә беҙҙең ауыл халҡы яҡшы күңелле, яҡшы әйбәт кешеләр. Шулар ҡала ауылыбыҙ йәшәй инде. Алар ауылды һүндермәй, бөтөрмәй, бала яндарына балалар ҡайтып тора. Тағы ла артабан да шулай булһын. Рәхмәт бөтәгеҙгә лә. Ҙур рәхмәт һеҙгә лә. Күрше ауыл апайларына бирәбеҙ. Син киттең менә. Беҙ шушы Ислангол ауылында уҡып шушында үҫтек инде ул, конечно, үҙебеҙ күрше ауылдан бутаҡ та. Иң беренсе барығыҙны да ҡотлайым. Шушы ололар байрамы белән, ҡартларныҡы түгел ул, ҡартлар өйҙә яталар. Беҙ әле олғайҙыҡ ҡына, ҡартайманыҡ. Рәхмәт командующий Әнисәгә, ялп итеп Айрат ҡайтып итә, ниндәй байрам булһа да, ниндәй ни булһа да, сара булһа да, барығыҙға ҙа менә шушылай ни килеп, ел генә йыйылышып торайыҡ, бергә ни. Мин инде 2003 йылны ҡайтҡайным ошо ауылға. Китеп тә алдым, менә үҙе ошо ауылдыҡы ти. Эйе, ошо ауылныҡы. Ил гизеп, донъя күреп йөрөнөм, йөрөнөм, йөрөнөм дә үҙемдең ауылымдан да батыр ауыл юҡ икән тип уйланым. Ҡыҙыл Шишмәҙә торҙом. Унда нисә йыл торҙоғоҙ әле? Унда 20-30 йыл торҙом инде. Языковда 4 генә ел тордым. Минең үҙемнең 6 балам бар. 6 баламның 20 внук, внучкам бар. Бер нейем бар, бүләтиләр, правнучкам бар. Аллаға шөкөр, балаларым һәр ҡайсыһы ошо үҙләренә ашарлыҡ, кейенерлек, йәшәрлек эшләп йөрөйләр. Һәр ҡайсыһының эше бар, ашы бар. Үҙ көннәрен үҙләре күрәләр. Инде хәҙер өйҙә мин бер үҙем. Иптәшем үлгәндән һуң. Әйе, ҡайталар, Аллаға шөкөр. Эш булһа ҡайталар, аш булһа ҡайталар. Тағы ни һөйләйһең инде бында? Балалы ғаилә. Нисәптер әлеге йәштәр бала табырға ашыҡмайлар. Бер-ике генә кеше. Нисәп шулай? Мына уларҙың аталары, әсәләре тоже 2 баладан артыҡ тапмаған. Мына мин үҙем 6-ны тапҡанмын икән. Киленнәремдең дә 3-4 бала. Ҡыҙымны ҡыҙы мына 4 бала. 4-5 баланы табалар инде алар. Алла бирһә. Һеҙҙең ғаиләлә әйбәт ул. Ә менә бүтән ғаиләләр нисәптер иренәләр була. Иренмәйләр, алар ҡурҡалар. Нишләп андай нидән иренеп булмай бит. Иренгәннән сыҡмай бит ул. Иренгәннән түгел бит ул. Әллә мин егәрле булып тапманым бит аны. Ана шушы киләсәк ен. Туар янға ҡаршы килеп булмай аңа. Ярар, барығыҙға ҙа ҙур рәхмәт. Шушы табынға саҡырғанығыҙ өсөн шул хәтле матур итеп әҙерләнгәннәр. Ил төкөрҙә күл була. Мына шушылай беҙҙең халыҡ ялп итеп һәр ҡайсыһы бер әйбер алып килһә, өҫтәл тула ҙа ҡуя. Аллаға шөкөр. Аллаға шөкөр. Мына ул ни действительно клубны хотя бы бикләтмәҫкә кәрәк. Мына отопление биргәннәр. Әҙерәк кенә беҙҙән йәшерәкләр. Беҙ әле сотанлап булһа ла сығарбыҙ. Мына хәҙер ни Алһыу иң йәш пенсионерка. Ни клубны бикләмәгеҙ. Шиғыр һөйләп, йыр йырлап, бейеп, тыпырҙап йөрөһәк тә шунда ярай бит инде. Барыбер ҙа йәшләр юҡ та, ҡартлар бикләмәҫен. Йырлай ҙа белмәйем, һөйләй ҙә белмәйем. Беләм дә йырлайһың да, әйҙә. Юҡ. Әйҙә, теге матур йырыңны. Хушлаштың да китеп барҙың, айырылыуы ауыр бит. Күҙҙәреңдең нуры йөрәгемдә ҡалды. Китмә, китмә, сабыр ит. Урман нисек шаулай, ишелмәҫме таулар? Икебеҙ ҙә моңсоуҙар. Урман нисек шаулай, ишелмәҫме таулар? Икебеҙ ҙә моңсоуҙар. И все. Яра тыңлайыҡ тип, һеҙҙе шулай булдым мин. Миңә былай да, былай да ишетәм. Минең тауыш көрөрәк уңа ҡарағанда. Оло йәштәге апайлар һеҙҙе, ну, оло йәштәгеләр көнө менән, байрамығыҙ менән ҡайнар ҡотлайым. Правление исеменән һәм дә үҙебеҙҙең исемдән барығыҙға сирләмәй, матур итеп шулай бергәләп йырлашып, мына әйтә, апайлар ниндәй матур итеп йырланы, 70 йәш, 80 йәшлек булһа ла, шундай йәшләргә етеп, ну, йәшерәк күрһәтәм инде әҙерәк. Бай матур йырына ҡарап инде, бай унда һиңә 90 йәшлек әбейне шундай ысулда йырлаһын әле. Шулай. Байрамығыҙ менән ҡотлайым. Барығыҙ да илләр тыныс булһын. Шулай ойоштороусысы менә Әнисә еңгә рәхмәт аңа, барысын да йыйып, матур итеп өҫтәләр әҙерләп, барыһы да ҡушылып, менә бит инде шуңа тоже күңелле уже бер сара, икенсе байрам сарай тоже киләләр, йыйылалар, яҡшы. Ну, йәшләр тип, бында йәшләр, бик йәшләр юҡ инде хәҙер, ни беҙҙә бәй йәш тисәм дә үҙем дә хәҙер 60-тан үткән инде, беҙҙе ҡартлар, ҡартларны генә кертмәнеләр быйыл. Сез әле яшь егетләр. Шулай, шулай булып сыға инде. Бәй инде беҙҙең заман. Бая мин пенсионер әле. Пенсионер шул менә. Менә бисә тоже утыра, мин оло йәштәге тип бүләк бирҙеләр тип утыра. Аңа кадәр ул минән 3 йәшкә бәләкәй йәшерәк. Шулай. Ҡайна, яра, ҡайнар ҡотлайым байрамығыҙ менән. Шулай, бергә йәшәргә булһын. Һүҙҙәрне оло йәшләр әйтеп үтеп китте. Әйҙәгеҙ әле йәш пенсионерҙарға ҙа биреп ҡарайыҡ һүҙҙәрне. Наилә апай, әйҙә һеҙгә ҙә үтеп китте. Ҡотлап ҡына, әйҙә. Шиғыр юллары булһа ла ярай. Юҡ, шиғыр ниндәй. Бына һеҙ бит инде ниндәй ауылдан килдегеҙ дип? Шатмантамаҡ ауылынан килдем. Әйе, вот. 1982 йылына килдем мин. 38 йыл инде уже Ислам ауылында йәшәйбеҙ, Аллаға шөкөр. Һәр ауыл үҙебеҙҙеке. Әйе. Шатман түгел. Шунда төрлө эшләрҙә эшләп, менә пенсияға сығып уже 60-ны үтеп киттек. Иҫән-һау ғына йәшәп ятабыҙ. Балалар сығып, үсеп сығып китеп үттеләр бит инде безнең дә тоже. Барығыҙға да сезгә бәхетле ҡартлыҡ, тыныс тормош, илләр тыныс булсын, сирләмәй, ауырмай, иҫән-һау йәшәргә яҙһын барыбыҙға ла. Шулай булсын, амин. Пенсияда йәшәү рәхәтме все-таки менә? Ну, или эшләгәндә рәхәт ине мәктәптә? Эшләгәндә рәхәт булғандыр инде ул. Анда эшләдек тә, донъяда барҙы бит инде ул. Весь барҙы, бөтөнөсө бер юлы. Ә хәҙер өйҙә генә инде кеше арасына сығасы килә. Шуңа күрә йөрергә тырышырға кирәк инде менә. Шул. Рәхмәт чакырган өчен Әнисә апайға. Шул. Ярар, ҙур рәхмәт. Так, йәш пенсионерҙарға бирәйек һүҙ, әйҙәгеҙ, әйҙә. Алла апай, әйҙәгеҙ. Сөйләй дип, мин иң йәш пенсионер булғас, барығыҙны ла ҡотлайым. Мин беренсе тапҡыр килдем әле был нигә. Сиктыға дип әйтимме? Бында бит әбиләр, ҡартлар юҡ. Гел йәш, матур кешеләр ултыралар. Йылмайышып, көлөшөп, Аллаға шөкөр менә. Исламул ауылы шул хәтле матур ауыл ул. Мин Шатманға барсам, тизерәк ҡайтыу яғын ҡарайым быяҡҡа. Мин әйтәм, юҡ, юҡ, ҡайтам, ҡайтам. Шунан бит инде кешеләрҙең ауылда ҡалмағаны тоже бер ҙур проблема. Элекке кеүек атай-инәйне ҡарарға кәрәк тип йәшләр, может быть, берәр балаларыбыҙ ҡайтса, ауыл бөтмәҫ ине бит менә. Аз шул хәтле оло итеп өйләр салып ҡуйҙыҡ. Беҙҙең балабыҙ ҡайтамы инде беҙҙе ҡарарға? Ә беҙләрне кем ҡарар икән һуң менә шул ҡартайғас хәҙер? Алып китәме? Юҡ, алып китеп городта тора алабыҙмы, апай? Торабыҙ. Тора алмайбыҙ бит. Беҙ дүрт стенаға ҡарап өйрәнмәгәнбеҙ бит. Ну, менә малайыбыҙҙың малайы булды. Марыз әйтә, бу малай беҙҙе ҡарай торған малай инде. Ди, үҙегеҙгә табырһыҙ әле тағын ди инде. Шуның шикелле теге внуклар ҙа ғына ҡайтмаса дальше больше. Ну, олоғая килә бөтөн йәшләр барыбер сағына бит ауылына. Кәреш ауылында ғына күпме лә кешеләр булған. Ана Әйүп ағайны айрат төшөргән бит инде. Ниндәй матур итеп Кәреш ауылын күрһәтеп йөрөй сөйләп, ә? Минең исем китеп, күҙемдән йәшләр килә шул. Шул хәтле күңелле булған бит инде элек. Нишләп берсе дә ҡайтып йәшәмәй, аптырарсың. Дүрт стенала йәшәй. Кәреш ауылы бөтә тип ҡуйғандар бит инде. Матур ауыллар бит. Городтағы кеүек йәшәйбеҙ. Һауабыҙ саф шул хәтле. Шуңа күрә давайте ҡалғандарыбыҙ иҫән-һау булып, оҙаҡ ғүмер итеп, балаларыбыҙны был яҡҡа тартайыҡ, ни, беҙҙекеләр ҡайтырға ла әҙер ул малайҙар, например. Атасының эшен дауам итергә, может, хәҙер бит инде. Үҙем дә ни, 2 йыл пенсияда бит инде булдым. Мына шул йыл арасында колхоз Уралда һаман ярҙам итеп йөрөйм ҡыҙларға, потому что эшләргә кеше юҡ бит инде, фермаға ла барырға кеше юҡ. Әле мына җәй көне генә барып булмады, но йөрөрлөк булса, может, тагын әзрәк Йөрөргә дә исәп бар, потому что кеше арасында йөрөгәндә күңел күтәрелеп китә, и аяҡлар шәбәйеберәк китә. Өйҙә тик ятсаң, ойошоп ятырға кәрәк. Шуңа күрә һеҙ ҙә клубта берәр әйбер ойошторға булса, ялындыртып ултырмағыҙ. Юҡ, минең ҡулдан килмәй тип, давайте бөтөнөгөҙ ҙә. Клуб итеп ҡуябыҙ. Саҡырығыҙ, миңә килермен, мин дә килермен, Алла бирсә килермен, әйе. Шулай, сәләмәтлек барығыҙға ҙа, йылмайып көлөп торорға яҙһын, балалар ҡайғыһы бирмәһен. Шулай тәғәлә. Әйе, шулай булсын. Рәхмәт барығыҙға ҙа. Әйҙә, Сәлимә, сөйләй инде. Шунда ултырған барлыҡ апайҙарҙы, барлыҡ шунда ултырған барлыҡ кешеләрҙе ҡотлайбыҙ, ҡотлайым. Иҫәнлек, һаулыҡ, таҙалыҡ, байлыҡ, сирләмәй, Хоҙай биргән ғүмерҙе матур итеп йәшәргә булһын. Шулай, ошо ауылда тыуып, ошо ауылда үҫтем, ошо ауылда кейәүгә сыҡтым инде мин дә. Пенсияға сыҡҡанға 3 йыл инде. Рәхәт пенсияда йәшәү? Әллә инде, бер яҡтан рәхәт инде. Эйе, эшкә барғанда көндә иртүк тороп эшкә китеп йөрөнөк бит инде. Эйе, хәҙер инде бар, өйҙә торһаң да бар, эш ныҡ бөтмәй инде өйҙә ҙә. Эштә эш, эштә эш, көндәлек эш инде. Эш бөтмәһен, йөрөргә булһын, Алла бирһә, тазалыҡ булһын. Шул, әйҙә, байрам белән ҡотлап, матур ғына бер йырыңды йырла. Нимәкәй йыр, әҙерләнмәгәнгә юҡ. Бергә йырларбыҙ, әйлә, әле. Әйҙә, ҡыҙым. Юҡ, нимәкәй йырлайбыҙ һуң әле? Бер өйрәнмәгән көйлә. Әйҙә, әйҙә. Любой ярай беҙгә. Ул йырҙы оноттом бит, Нөхәт, Наилә, әйҙә, шуны йырлайым. Наилә, кил. Баҡ артына. Кил. Әйҙә. Әйҙә. Һәр көн. Юҡ, мына хаваш алып булмай. Мына әле йөрөй башлаған клубта, шуңа Юҡ, алып генә бит. Һин башла. Сектаға әҙ йөрөйһөҙ икән. Репетициялар әҙ булған уже. Ай. Ай. Секцияларға оҙағыраҡ йөрөгөҙ, күберәк йөрөгөҙ, йышыраҡ. Thank you. да китербеҙ, Алла бойорһа. Менә мин торам кәреш ҡыҙларын, кәреш ирләрен, кәреш егетләрен. Кәреш ауылына кире күсергә. Мында ултыралар, минең ҡыҙым менән Рәмилә. Бар кәреш егетләр, кәреш иленәр ултыралар. Әллә кем Истанбулда кеше бармы ни ул? Хәҙер алып китәм, мына ҡайтышлай алып китәмен, барыһын да күсерәмен. Ултыралар. Кәрешнеке. Әллә кем арында килен ултыраны. Весь Минзәләнең квартирға күсерҙе. Мына күрше Мәрйәме минеке. Найла. Бу минең күстәнәс Талlı dalı, talları gülütüre. стакан эсәр, эсем өҙөлөп тора. Бер стакан эсәр, эсем өҙөлөп тора. Тәслим апай әйҙә. Әннә гидер генәйем, әннә гидер генәйем, әннә гидер генәйем, әннә гидер генәйем, әннә гидер генә гидер генә гидер генәйем. Әйҙә. Юҡ, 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 юҡ. Колхозны бөтөрмәйсе алып бараһың. Дояркалар булмаһында үҙең дә доярка булып китәһең. Һиңә ҙур-ҙур рәхмәт, туғаным. Ошо Урал колхозының Истанбул ауылының фермаһын өҙгәнең юҡ. Рәхмәт. Үҙегеҙгә рәхмәт. Шулай булһын, амин. Бына нығыраҡ Кисә генә килә шул. Кисә ауыл. Ауыл. Тавыш юк. Йырлағыҙ, йырлағыҙ. Ауылыбыҙ матур бит, һоҡланып ултырабыҙ. Менә әнкәйеңдә өй. O өйҙә ҡыйбатыраҡ булғандыр. Кемнең чәйе юк? Сығарғандар фото, фото аппарат. Ваҡыт ҡойроғона баҫам, объективына ҡарап. Фото, видео төшөрә, мәлде мәңгеләштерә. Фото, видео төшөрә, мәлде мәңгеләштерә. Ҡулға алһам фотоаппаратты, килеп сыға фотолар. Төшөр әле беҙҙе иҫтәлеккә тейеп арттан ҡалмайҙар. Фото, фото, фото төшөрәм, мәлде, мәлде мәңгеләштерәм. Фото, фото, фото төшөрәм, мәлде, мәлде мәңгеләштерәм. Фото, фото, фото төшөрәм, мәлде, мәлде мәңгеләштерәм. Фото, фото, фото төшөрәм, мәлде, мәлде мәңгеләштерәм.